Mak. On ma na baen apalangku, Mak, mamereng ho, Mak. Adong be, Mak, be siahanku be manangasi. Ala. Ia be, Mak. Adong, Mak. Tung adong pe na hubaen na sala tu ho, Mak. Mak, dosa, Mak. Marjalan ma di ho, Mak. Jalan ma, Inong. Apa serahan pe, Inong, apa, Inong, jalan ma, Inong, ya. Lanjut. Sai mangkarasi ma, Mak, tu angka gellengmu, tu angka pahompumu, Mak. Jalan ma di ho. Oke. Mangihut anak nomor tolu. Mak, Mak. Lanjut nomor opat. Unang goyang, unang goyang, unang goyang. Ona, trakku me, me, aku me. Aduh, me, dele pada onom me. Mak, me, sarakku sililingon na me. Tabo dia nukka, do kari, ai pengaretan nami na me. Siap mau tidak dah. Mangkorasi ma tu hami da, Me. Selamat jalan ma jo da, Me. Oke. Jalan ma jo da, mangaramoti ma tu hami sude da. Coba dong ada hami, Me. Jalan ma jo. Kang. Selamat jalan ma jo, Kang. Sai mangkorasi ma ho sahalam tu angka gellengta on. Songon i ma jo ate, Kang. Baen, baen. Omak dapot, adong do dohononmu, do. Mauliate ma di hita sude na marpungu hita dison mamereng anggi niba on. Maribut. Ahu ide di sindatan sada maribut. Sampulu songon on maribut. Ise ma donganku maribut. Adong donganku maribut, maribut. Ai do ate nai maribut. Nga be? Pinasahat ma tu siahaan. Ndang dope? Bapak ribut. Sai ma. Nga salpu ma si ribut on. Pauba ma amang parkodemi. Bereng ma anakta on sude dohot borunta on. Saonari ho ma ina, ganti ni ma si ribut on. Ho ma maraha sude, manjangkon on sude. Ho pe ribut, bereng ma bapa on. Memang hami molo na mabalu on ura-ura do hansit roha. Molo adong sian i bapa on manang hansit uluna, terus sungkun bapa on. Unang songon on ibege angka jolma haduan songon on hata-hatamuna i. Bereng ma bapa on molo ndang adong kenal len angka indahan na songon on. Olo do stres angka hami angka na matua on. Molo ndang di aha gellengna. Angka gellengku pe di na dao. Ndang ala ni hepeng amang. Martelepon hamu tu bapa on. Sehat do bapa. Songon i dok hamuna. Ho pe inang boru Purba. Ho ma saonari ganti ni simatuamuna on. Ho ma ganti ina. Anju ma angka edamu on. Angka anggimu on. Unang adong hansit ni rohamuna mamereng angka edamuna on. Anju ma songon i. Sai ma Mak Ribut. Selamat jalan ma ho ate Mak Ribut, nga so anakku nga pajumpang ho do inang. Nga idapothon ho inang i. Inang ma balas au. 20 taon ma i. Pajumpang ho do inang. Ndang adong sai nga sude, nga salpu sude. Portibi on diberengku ate. Sai ma, selamat tinggal ma ho. Dokkon matamu, dokkon matamu, dokkon matamu. Nga, dokkon matamu. Dokkon matamu. Tiap hari orang tu jabu, Mek. Aku nga dapot bulan on, Mek. Hape jo si Tika i. Hape jo si Peri. Sude angka na hape jo. Dia sonari mege bisa be melo mangkapi halak i, Mek. Ndang adong be melo marhalak i, Mek. Angkon torus, Mek. Tu jabu, Mek. Molo songon i, Mek. Oh, Mek. Selamat jalan ma jo da, Mek. Horas ma, Mek, tu hami da, Mek. Harus do makan, mangkatai do hami saborngin do makan. Tapon selamat bae, makan, makan do. Aduh, susah lama. Makasih ma, Oma, tu hami ma. Jangan goyang. Na sonang be ho. Na sonang be ho, ate ni, jabuna i ho na modom i. Dipercayai ho do tu abang sude, adong dope pe opat nai anakta i. Nga dipercayai ho tu abang, bawa abang manselesai ho sude angka tugas ni ate. Jadi ma angkang da, selamat jalan ma di ho da, selamat tinggal di hami da angkang da. Sonang ma ho, di ho abang. Ho martangiang. Ua bahenon, mangatabonin, marsirang di hamatean ninna. Ate da bang da. Unang pola papikir be ho. Nga tabo ibana, denggan do padadophon i. Toe ma, tangiangkon ma angka nion dope anakta ni. Opat, tolu nai opat. Asa anggiat di pudi hita ro angka rongkap ni anakta i da bang da. Jadi hamu tangiangkon. Burju-burju hamu bereng hamu bapa da. So tung lupa hamu. Nga diporsaya oma on tu hamu angka anakkon, apalagi ho inang parumaen, ho do siangkangan. Ingkon boi ma ho nian pangalualuan ni angka anggi morda dohot eda morda, dohot hamu angka anggi ni anakkon i. Ingkon boi hamu sada rohamuna, ate da, bapak dia. Bereng angka ibotom on. Be dohot alana ho do siangkangan. Ndang matean ina halak on. Ho do na matean ina damang da. Ima da angkang da, selamat jalan ma i ho da angkang da. Nadong pe kakak nami be. Molo ro hami samberan, kota ia molo. Ari bapangki. Seroro tu dia, ino kopi, bantu kopi. Molo, saya makan da. Oh. Jalan, oh. Selamat tinggal dari kami. Kepeng, kepeng. Itu aja, itu aja. Kepeng, kepeng. Nga be, adong dope. Dari bawah kuda semua. Coba, coba, coba. Selamat jalan. Sama-sama, Kak. Selamat tinggal sama kami. Udah, udah, udah. Nga be, adong dope. Ro do hami sian amangborumu. Songon i nang anggingku, nang tulangku, na poso dison. Di sidohononku naeng tuson tu laengku. Ba tung sabar ma laengku. Unang ma gabe songon na sahit aduan di hamu molo sai marsak hamu, sai tangis. Jadi sai marpagogo ma tangiang lae. Anggiat ma tutu sai dijalo ma inang on di lambung ni Tuhan i. Songon i nang tu tulang niba na poso i ma halak bapak silia. Hona ma tulang, gabe ama nama di halak on di angka nion anggingkon. Di sude do angka anggim on. Jadi tung lambas ma roha manganju i ma sude angka ibotom on. Jadi songon i tu halak na tulang niba pe, songon i ma ate, ate inang da. Anju hamu angka edamu. Jadi songon i ma sidohononku, ba selamat jalan ma tu hamu inang baoku. I ma. Rohangki, ale Jesus Tuhanki. Sai. on pargogoi ahu tongtong. Dok tu ahu, hutogu pe ho tu surgo i muse. Dok tu ahu, hutogu pe ho tu surgo i muse. Mauliate ma ulahonnami dope ale Debata, mandok mauliate marhite denggan ni basaM. Ala nunga simpul Tuhan diulahon hami, i ma acara parpisahan parpudi sian pinompar ni natuatuanami, pos do rohanami ale Tuhan. Ho ma na patulushon, lumobi ma di sude angka pinompar ni inanami on. Di angka na so dapotan angka rongkap, pos do rohanami Tuhan di pudi ni inanami on. Asa anggiat angka dapotan rongkap jala ramotanMu nasida di angka pangarantoanna be. Asa tongtong marlas ni roha molo pe nunga marujung i ma natuatua ni nasida on. Alai tongtong do mangolu marhite angka saluhutna pinomparna. Antong pos do rohanami, suanhon ma dame holong na sian Ho, asa mardalan jala marujung ulaonnami on. I ma dalannami laho pasangaphon natuatuanami on, i ma di na pasidung angka ariarina. Urasi hami sian dosanami na godang i, asa tama hami manjalo dohot hasahatan ni pasupasuM. Di bagasan Jesus Tuhan martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita. Jangan pegang-pegang. Rokokmu sebagai. Baik, satu, dua. Naik aja, naik. Awas, awas. Naik. Baik, baik, kedua. Horas. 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 Jadi angkat ma i. Di surgo hasonangan i, di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Tabege ma jolo songon ayat pelean, ayat harian di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di Jesayas 56 ayat 1, songon on ma hatana. Songon on do hata ni Jahowa, radoti hamu ma uhum, jala ulahon hamu ma hatigoran, ai jonok nama asa ro hatuaonku, jala papatoron hatigoranku. Bahasa Indonesia. Beginilah firman Tuhan, taatilah hukum dan tegakkanlah keadilan. Sebab sebentar lagi akan datang keselamatan yang daripada-Ku akan dinyatakan. Martamiang ma hita. Marulak-ulak do hami ale Tuhan mandok mauliate tu adopan-Mu. Tongtong ale Tuhan, di pangaradotan-Mu di ngolunami on, di na marhahipason hami ale Tuhan sian bagasnami, sahat hami ale Tuhan di bagas ni keluarga besar Siahaan. Diboto Ho do ale Tuhan na marsiala, ala naung nialapmu ale Tuhan sada ina na hinaholongan di keluarga on. Alani i Amang na basa, patorangonnami ma adatnami, adat ni habatahonnami na so maralo tu roham. Jadi alani do ale Tuhan sian na mamungka sahat ale Tuhan, sai annon ulaonnami, asa Ho tongtong na mangalehon dame na sumurung i di tongatonga ni paradaton ni Batak nami Tuhan. Pos do roha nami ale Tuhan, tongtong ale Tuhan na beraktivitas di ulaon nami on. Tuhan Debata, huboto hami do ale Tuhan, gok dosa do hami saluhutna. Asa jumolo sesa dosa nami na godang i, asa unang tarambat holong ni roham silehonon-Mu dope tu hami ganup marsadasada. Holan mangasahon Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong na setia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mandongani hita, olat ni on sogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Di bagasan asi dohot holong ni rohana, boi hita di bagasan hahipason, di na ro hita sian tonga ni bagasta be, tongtong tu tonga ni bagas ni hasuhuton dison. I ma marsiala ma i di na patupa ulaon adat parmompoon ni natuatua on. Alani i sian hami hasuhuton marga Siahaan mandok parjolo mauliate tu pangula ni huria di naung mamungka ulaon adat parmompoon di tingki on. Anggiat ma amang inang lam ditamba Debata ma di hamu hahipason tu angka ari na mangihut. Tongtong margogo hamu di na mangulahon panghobasion di tongatonga ni huria, mauliate ma di hamu. Songon i ma nang di raja i, di hulahula nami Pardede dohot di tulang nami Toga Torop, songon i ma nang natuatua ni huta. Mauliate ma, tongtong huida hami do di pangolihonmuna, di las ni rohamuna. Ndang manjujur hamu raja nami, saluhutna di angka hurangan nami mananda do hami di angka ariari naung salpu i. Alani i pos do roha nami raja nami marhite angka adat nang pasupasu na pinasahatonmuna, i ma lumobi ma tu namborumuna on. Pos do roha nami manjangkon ma anggiat i ma sude pinompar ni angka namborumon tu angka ari na mangihut. Ala tangkas do torop dope lumobi di beremu dohot di ibeberemuna na so marhasaotan. Anggiat ma marhite tangiangmuna pasupasumuna i angka raja nami. Anggiat ma dijangkon daging nang tondi ni nasida di pudian ni ina nami on, lumobi ma namborumuna on. Asa mangkirap ma sian na dao, manjou ma sian na jonok, raja nami, raja ni hulahula. Alani i pos do roha nami, ndang adong na boi tardok hami, holan hata mauliate do marhite di haburjuonmuna, di haroromuna, i ma di gokhon nami, lumobi ma di na patupa ulaon adat parmompoon di manogot na roha on. Alani i mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, tulang nami nang natuatua ni huta. Sidok boti ma. Toho do nian amang, sude do hita mandok ni roha, termasuk tong podo sahit ni anggi niba on. Alai tongtong do na mangido hami sian dongan sahuta tu hamu, lam hupajonok hamu ma dirimuna tu Tuhan i. Asa tong tu Tuhan i na mangaramoti hamu, baik di gelleng ni natuatua on, di tano parserahan i tongtong mangaramoti hamu. Sai anggiat ma tutu tarlumobi di angka na so marhasohotan. Sai dapot rongkap ma tumibi nasida, asa tongtong boi tarlumobi bapakmon di bagasan las ni roha dohot hahipason baenonmuna angka ianakhonna. Sai anggiat ma songon hata ni natuatua i na mandok, asa balga ma inna tiang ni ruma, balga do tiang ni sopo. Nunga gabe anggi niba on sari matua di hamu pomparanna, sai anggiat ma angka na umposo sai tu gabena. I ma tutu. Hata ni natuatua ni huta, boti ma. Di Tuhan. Mauliate ma nang di parpunguanta di manogot ni ari on. Dison ro do hami hulahulamuna marga Pardede, ima songon na pasahathon ulos na parpudi tu namborunami naung sari matua on. Jadi namboru, ro do hami dison pasahathon ulos saput tu namborungku. Anggiat ma nian di ulos saput na pinasahatnami tu ho manaputi na uli na denggan ma on tu saluhutna gomparanmu na tininggalhononmu. Anggiat ma dijalo ni Tuhanta ma ho di inganan di siamunna, di inganan surgo hasonangan i. Sahat ma. Iya. Ndang songon i. Toru do. Daong. Ndang songon i. Iya. Ndang songon i on. Ipadenggan jo. Lipat. Lipat boru nami na marhahamaranggi. Sian hami mauliate do dipasahat roha nami tu hamu. Ala naung maniroi-niroi ulaon ni amangboru nami di parsarimatuaon ni namboru nami di bagasan tingki on. Molo tung pe hata mauliate na boi pasahat hami di bagasan tingki on, anggiat ma tutu lam tamba Tuhanta ma habisuhon dohot hahipason. Anggiat boi maniroi-niroi saluhutna angka ulaon ni, ima di amangboru nami dohot namboru nami naung sarimatuaon. Suang songon i ma di hamu, angka lae nami nang iboto nami ate. Na bodari di tingki masuk hami maracara, nga tung mansai godang angka poda dohot angka meme saluhutna sian angka tulangmu ate na bodari ate. Jadi di parmompoon ni namboru nami, di parmompoon namboru on di bagasan tingki on, anggiat ma tutu tangiang nami tu hamu saluhutna, hatomparan ni namboru nami naung sarimatuaon, sai dapot ma angka na niluluan, jumpang ma angka na jinalahan, tarlumobi ma muse di angka lae nami dohot iboto nami na so marhasohotan dope sahat di ombas on. I do. Na pastina ndang na marnaloja hami martangiang asa anggiat dapot angka sirongkap ni tondi tu joloan ni ari on, boi gabe denggan, uli une nang di angka sangkap dohot nang rencana, tarlumobi nang di angka parkarejoan. Jadi tarlumobi ma di laengku Sili ate. Ia, pos do rohangku di ho lae. Sian na marujung pe namboru on, hubereng do pengorbananmi dohot gogom dohot nang angka songon dia pe boi do dipatupa ho. Jala boi do diarahon ho saluhutna haha anggim nang ibotom ate dohot angka laenta. Jadi mauliate ma, anggiat ma tu joloan ni ari on lam ditamba Tuhanta ma di lae nami nang di iboto nami bisuk ate, dohot nang hahipason dohot angka parbaganan lomak. Jadi ma nang amangboru, nga tipak be tu ho sitaonon na dokdok i ate. On di parsarimatuaon ni namboru on, lam ditambai Tuhanta ma tongtong di ho hahipason ate. Harap dope roha ni angka lae nami on. Hipas amangboru laho maniroi marmemehon angka podam. Nang pe nangkaningan i dung borhat pe namboru on, na pastina ringkot dope angka lae nami on dohot iboto nami on laho manjalo meme dohot poda sian amangborungku. Asa dapot ma hata ni natuatua na mandokkon, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma antong amangborungku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, huhut dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Suang songon i ma saluhutna di angka lae nami di parmompoon ni namboru on di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma hata ni natuatua na mandokkon, asa pinantikhon hujur ma tu dolok ni tapian. Tu dia hamu saluhutna, lae nami, iboto nami, mangalangka tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be adat sian hami hulahula marga Pardede, na pasahathon ulos saput tu namboru nami naung sarimatua on. Sahat ma antong hita gabean jala horas-horas. Sijalani amangboru, nunga na tangkas dibereng hami nangkaningan, ima ampara solu nami naeng pasahathon ulos saput tu namboru nami, ulos parsirangan. Jadi on pe hami sian tulang ni amangboru on, tongtong do hami mangkaholongi amangboru nami laho pasahathon ulos sampe tua. Anak, molo nga sampe tua nimmu, ndang boi jalo ni mangan sama suhut. I do. Jadi songon i ma amangboru, ro do hami tulangmu, ima marga Torop, na naeng pasahathon tu ujung ulos sampe tua ma tu ho. Anggiat ma tu pudi, tu ujung pudian ni ari on, tamba Tuhanta ma di ho angka pasupasuna. Ganjang ma umurmu, tu sipasna ma ho. Asa adong ho marmeamehon di angka pinomparmon. Asa dohonon nami songon hata situatua, asa ador alukka tuatua ni lombu, ador hatiti tuatua ni horbo. Pengpeng saur matua ma amangborungku, paering-ering pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Sa simanjujung, ya? Simanjujung, baru paturun. Baru paturun hamu. Iya. Oke, nga, tarik ma tutu. Tarik ma, paturun ma tulang, paturun hamu langsung. Oke, baen ma, uduti ma tulang. Sahat hami, tujung sampe tua, tu berenami. Anggiat ma tutu manujungi na uli ma on, manujungi na denggan tu sude tu pomparan ni namborunami on. Ima tutu. Tarlumobi ma di hamuna pomparan ni namborunami on manang na pomparan ni amangborunami on. Sotik sada songon tu hamu. Ingkon sada roha do hamu, dos rohamu paborhathon natuatua on, ima namborunami on. Asa taruli pasupasu di Tuhanta i. Ate. Di pangidoanku tarlumobi di hamu marsogot dohononmu tulang na tau ate. Molo adong sogot angka ulaon daba tarlumobi di pomparan Simatupang, ingkon taru dibereng hamu ate. Unang pala di tingki on gabe adong pala sihatindangan ma ate. Olo. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononku. Balga ni tong ruma, balga tong ni sopo. Nunga gabe ima namborunami on. Nunga sari ma tu namborunami on. Gabe ma pasahat ni anak. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga pasahat hami tujung sampe tua. Anggiat ma tutu sahat tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Ima tutu. Jadi songon on baen hita, songon on mangampu. Songon on tabaen. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Na tapamasuk pe nangkaningan namboru naung sari matua on tu ruma-ruma na so boi paisoloatan. Jala na taulahon be ulaon parmompoon di bagasan tingki on. Matung mansai godang nangkaningan hata angka poda, angka hata na uli tu saluhutna hamu pomparan ni amangborunami. Anggiat ma tutu martinangi Amanta na martua Debata, sahat ma tong tu hamu saluhutna pomparan ni namborunami naung sari matua on. Alani asa ampu hamu ma hata na uli, hata na denggan sian hami saluhutna hulahula. Hata ni natuatua na mandokkon, asa ingkon na inggiringgir, bulung na i rata-rata, tapasu hata na uli, hata na denggan sian saluhutna horong ni angka hulahula. Ampu ma tong boanonmuna hot martongatonga ni jabu. Ima tutu. Asa harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami tu hamu saluhutna pomparan ni namborunami on na sari matua on. Sai unang ma tong muba, unang ma tong mose. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat be taulahon adat parmompoon ni namborunami naung sari matua on. Sahat ma hita gabean huhut nang horas-horas. Ima tutu. Songon i ma hata paampuon sian hami hulahula. Botima. Mauliate ma di Tuhan, nang ma di parpudunta on, tong ma tutu di hita di bagasan hahipason dohot tiur ni ari. Jadi nang songon i ma di hamu tulangnami, saluhut horong ni tulangnami, nang hulahulanami, nang saluhut dongan sahutanami. Di angka poda na uli, angka poda na denggan na pinasahatmuna, mauliate ma tulang. Sai anggiat ma tutu ampu ma tu habaranami, boi parhiteannami di parngoluonnami on. Siala ni adong ma hata ni natuatua na mandokkon, dua ni 17 ma, tujuh ma ni 18. Angka hata na uli, angka hata pasupasu na pinasahatmuna saluhut hamu hulahulanami. Ampuonnami ma i hot martongatonga ni jabu. Sahat ma ni solu, sahat tu bontean. Ala nga sahat parmompoon ni inangnami on jala tiur saluhutna. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata na marsangap jala na marmulia. Na hupuji hami jala husomba hami marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ala asi dohot denggan ni basam ale Tuhan, na manguduti hosa hamuduan dope tu hami mangalehon gogo. Boi hami ale Tuhan marhahipason, margogo hami laho mangula angka ulaonnami. Alani ale Tuhan, tangkas do diboto Ho parpunguannami ale Tuhan. Di naung tulo hami ulaon adat parmompoon ni namborunami naung sari matua on, naung dialapmu sian tongatonga ni bagas on. Asi ma roham. Tu Ho ma hupanggophop hami saluhutna nasa daging nang tondinami. Asa Ho tongtong ale Tuhan na maniroi roha nang pingkirannami. Nang pe di bagasan habot ni roha hami ale Tuhan saluhutna na pungu on. Papos ma rohanami ale Tuhan asa marpanghirimon na mangolu tu joloan ni ari on. Gabe tau hasangapon di goarMu na marmulia i. Alani ale Tuhan naeng ulaon ni raja ni amangborunami marga Siahaan ma adat i ma di na laho pasidung ariari ni namborunami on nang sarimatua on. Ho ma maniroi na mangalehon angka torang ni pingkiran, ari na uli, ari na denggan dohot torang ni ari ale Tuhan. Asa boi hipas hami jala na husangkapi hami sahat di na laho hupataruhon hami annon tu inganan paradianan parsatongkinan i. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Nang loas hami marlaok dosa di na laho mangulahon angka ulaonnami nang ulaon adat habatahon on. Asa unang tarambat angka pasupasu na laho sipasahatonMu tu hami. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho. Marhite goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanMu. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Amen. Tortor ma tolu hali. Asa sana ma kumandahon. Sude ma, langsung ma tu boru i. Iya, kita lebarkan kemari biar muat semua. Tiga kali keliling. Kemari. Iya, kita lebarkan, kita lebarkan, kita lebarkan biar muat. Tolu hali, tolu hali ma. Coba, coba, coba. Jangan na marjalan ma i. Si, lo, ti. Di hita sada ni roha. Di na lam mangula angka ulaonta, lumobi ma di na manjangkon di haroro ni hulahulanta annon. Alani, diigil do marhite di haradeon dohot di hasadaonta. Adong do hata ni natuatua mandok, asa tampakna do tajomna, rinrahi do gogona. Alani, tongtong ma di bagasan sada ni roha hita, di hita na marhulahula boru, pomparan ni ompunta na gabe somba Debata. Alani laho ulaonta ma tortorta, alani pande nami. Ua jongjong hami martampak pomparan ni ompunta, ompu nami somba Debata. Asa parjolo aluluhon damang ma jo tu Amanta Martua Debata. Mauliate ma, laos aluluhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Asa naeng marmulamula ma hami. Ala na marmula do saluhutna angka na tinompa ni Debata. Lumobi ma di hita angka jolma. Asa baen damang ma Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang gondang mulamula, las pandomu tu gondang somba. Mauliate ma pande nami. Anggiat liat gabe liat nang parhorasan. Lumobi ma di pinompar ni inang na sarimatua on, di angka anak dohot boru na so marhasohotan. Anggiat mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok. Baen damang ma gondang liatliat i. nian naeng marliat ma nian naeng manombak hulahula i. Asa baen damang, baen ma ro amang jo gondang na sompat tusi, asa mangaliat hami somba hami angka hulahula i. Songon i ma. Tarsongon i ma jo tarbaen nami angka hami gendengmu tu hamu angka hulahula nami nang tulang nami. Jadi molo hami ma i, marhite nami angka pamoruonmu. Tarsongon i ma jo molo godang pandohan nami tu hamu.